Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Ajo Buset. Saya Panjul Uye. Awak Ajo Lamiak. Mengucapkan. Mengucapkan dan mengajak. Mengajak. Manga mengucapkannya? Ya. Mengajak lah, ulang, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak Ajo Buset. Saya Panjul Uye. Awak Ajo Lamiak. Ingin mengajak saudara-saudara di acara Pulang Basamo Urang Paninggahan Baralek Gadang. Pado hari dan tanggal 26 April sampai 30 April. Ya, silakan datang ke tempat di dunsanak-dunsanak kasadonyo yang akan dihibur dengan rekan-rekan kita dari Seniman Minang Indonesia, Ipang, Maitam, Mak Lepoh, dan masih banyak yang lainnya. Ya, pokoknya jangan lupa. Kalau lupa berarti jangan. Kalau lupa, paniang kita. Pokoknya datang aja lah rame-rame. Kita berhibur bersama untuk rakyat Paninggahan, masyarakat Paninggahan. Jangan lupa saksikan yang di lua Paninggahan, buliah lo hadir. Pokok kito rame-rame lah mangecek itu nyo. Dari tanggal 26 sampai tanggal 30. Lah sakali lai itu nyo. Pokok jangan lupa datang lah itu nyo. Lah.